Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Merkredi le 25 Mars. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal. Dan bilten tanto, Komite Dirzans Konsey Minis in pran plizyer desizyon lo kwa ki gouvernman pou fer dan okenn evantyalite ekonomik fas a konfli dan Mwayen Oryan. Komisyon ki pou fer lanket dan lensidan rayot dan prizon Montagne Posée an Desanm 2024 pou fer sesyon piblik pour sers laverite e pour fer rann kont bann ki'n enplike dan sa lensidan. Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite in organiz lanmars pour sansibiliz piblik lo vyolans domestik. Touzour dan bilten, bann minis, eksper e manm bord Konferans Minis Lazenes ek Spor Lafrankofoni, CONFEJES, pe zwenn isi Sesel depi ozordi ziska le 27 Mars pour 17yenm rankont zot bord. Nou pas lo bann detay aprezan. Komite Dirzans Konsey Minis in diskit e pran plizyer desizyon avek bi gard sitiasyon ekonomik dan pei fas a konfli ki ankor pe deroule dan Mwayen Oryan. Enn bann desizyon pli enportan i ki pou fer dan lenstans ki gouvernman i vwar pei dan en sitiasyon kot stok karbiran pe diminyen e kot pou vwar li bezwen met an plas serten koupir kouran. Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, i dir ki sa i selman dan ka dirzans. Enn bann desizyon ki gouvernman in pran e ki Prezidan in advise ki nou pran, i konsern serten mezir en pti pe pli oster otour sa ki konsern provizyon lenerzi ouswa elektrisite. Zisteman avek le bi pour asire ki nou kapab kontinyen mentenir servis pour popilasyon. Rezon pour sa i enn ki tre senp, i akoz parey nou'n konstate pandan plizyer lannen, konteks elektrisite se li menm li ki subsidize lezot provizyon, lezot utilities, delo ouswa sewage kot PUC i provide. E i neseser pour nou fer analiz lo ki bann mezir ki nou bezwen pran an se ki konsern konteks bann provizyon lenerzi dan sa sekter. Lo kote elektrisite, ou'n koz lo serten mezir oster, kwa sa egzakteman? Donn en pe plis detay, please. Wi, ler nou pe regard sa bann mezir oster, nou pe regard li dan loptik ki eski nou pou bezwen konmans pran bann regard lo lakantite letan ki nou provide elektrisite, si pou annan letan ki nou bezwen, par egzanp, pa pe provide servis. Tousala i bann keksoz ki nou pe met an plas. Pour le moman, nou pa ankor ariv lo sa desizyon. Sitiasyon i ankor ase stab. Me parey ou konnen, sekter elektrisite i konsonm bann resours ki nou pa prodwi dan nou pei. Premye resours se sa fuel ki ganny servi pour bann zenerater, e dezyenm resours, byensir, se bann lubricants ki al avek sa. Rezon akoz nou'n pran sa, se akoz nou konnen nou'n fini pran aksyon pour fer antre nouvo consignment. Me ou pa kapab rely lo la. Savedir ou pa kapab met tou dizef dan vant poul. And you can't put all your eggs in one basket. So sa ki nou pe fer, se ki pour nou asire ki si ariv en sitiasyon kot nou bezwen pran sa desizyon, nou'n fini pare avek sa desizyon e non pa bezwen al retravay lo la, re-regarde, me deza en travay ki'n ganny fer pour vwar ki lenpak i pou annan e ki mannyer nou pou pran sa desizyon pour ki pa afekte, enn, prodiksyon, e dezyenmman, i pa afekte kou lavi as we know it ozordi Sesel. E touzour pandan sa konferans lapres apremidi, Minis pour Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble in koz lo travay ki son minister pe fer pour asir sekirite alimanter. Minis Wallace Cosgrow in fer resorti ki larive Air Tanzania dan pei apartir semenn prosenn pou anmenn en lot marse kot Sesel i kapab enport bann prodwi manze. Sa i vin apre ki Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil in anonse ki apartir le 1er mwan prosen, Air Tanzania pou konmans fer vol Sesel. Having a new airline osi donn nou en lot connectivity. E don't forget, it's not only to Tanzania. Across Africa, i annan bann koneksyon ki kapab annan. E osi certain parts of South Asia ki nou kapab annan bann koneksyon. So, i en lot koneksyon ankor ki nou pe ouver. Lo kote minister, nou pe travay bokou avek bann lezot airline pour nou revwar bann lezot koneksyon ki annan. E petet nou pou annan ankor bann nouvo airline ki nou pe koz avek ki pou vini. Lo kote Air Seychelles, bokou nou bann dimoun pe travay, la parey nou pe annan sa Rome ki pou konmanse le 27. Nou pe travay, petet by demen nou a ganny approval with regards to pran sa ACMI flights pour al Turkey, pour ranplas sa Turkish Airline ki pe arete la le 28. So nou pe gete probably si nou ganny tou bann approval dan le 15 Avril. E sa, again, i donn en lot koneksyon pour Sesel. Konektivite adisyonnel i prezant loportinite pour nou kapab explore bann diferan lezot pei pour nou fer antre prodwi manze e bann lezot prodwi, bann dry goods. Par egzanp, Air Tanzania i prezant loportinite pour nou kapab enport poul e osi bann prodwi agrikol sorti Tanzania. Nou annan en tim ki pe mont Tanzania sa semenn la, petet wikenn. Zot pou al fer serten, sa ki nou apel bann risk analysis, avek bann lenstitisyon ki fer leksportasyon, prodiksyon, leksportasyon poul an prensipal, me selman lezot lavyann osi. E si tou keksoz i oke, then Air Tanzania vin direk Sesel, i fasilit en laport ouver pour anmenn serten prodwi Sesel. Me pa zis sa, akoz Air Tanzania i link avek larestan lezot pei, i fer li fasil osi pour nou bann eksportater, par egzanp, ki pe eksport, par egzanp, pwason, kapab servi sa larout e diriz zot bann eksportasyon atraver Lerop e vice versa, source bann prodwi atraver Lerop, transit via Tanzania e vin isi. So bann diferan laport ki ouver an term konektivite, i bon pour nou, i kree en lot loportinite pour nou kapab annan plis sekirite alimanter, si mon kapab met li koumsa. En lot size ki'n ganny aborde dan sa konferans lapres i materyo konstriksyon. Vis Prezidan Sebastien Pillay in fer resorti ki gouvernman pe sirvey sa sitiasyon de pre pour asire ki napa bann gran logmantasyon dan pri. In osi fer resorti ki en letid preliminer in komanse lo sitiasyon siman dan pei. Nou konnen pour dir bann kontrakter zot menm zot, zot osi vann siman, ki annan zot i vann siman pour retenir zot stok zisteman pour zot kapab konplet zot bann proze. E nou pe konmans en travay avek bann akter dan sa sekter pour vwar ki mannyer zot kapab ogmant zot kapasite. La ki nou war sitiasyon pe evolye dan en fason ki si nou trouv nou dan en sitiasyon kot nou annan en mank, i pou annan en lenpak. Ki kekfwa lefe ki sa i kapab annan lo bann proze kapital ki pei i annan? I en bon kestyon. Pei i annan plizyer proze kapital ki in angaz ladan. I annan bann proze an se ki konsern lozman, byensir, e i annan bann proze an se ki konsern bann proze nasyonal pour bann diferan antite gouvernman. Sa ki nou annan, ki nou bezwen konsidere, se ki i annan proze ki pa ankor konmanse e nou'n set serten nivo, serten bann sonm pour kouver depans pour sa bann proze. Si ou vwar i annan en kou ki monte dan materyo konstriksyon, i pou annan en lenpak lo sa kou final pour sa proze. Ki nou bezwen fer sir pour dir nou manage sa sitiasyon e fer sir pour dir i annan provizyon materyo konstriksyon. Sa ki gouvernman pa pou kapab anpese, pa pou kapab anpes bann akter dan sa sekter met zot pri. Sa ki gouvernman pou bezwen fer, se monitor, se ki si i annan okenn logmantasyon dan pri, en logmantasyon ki par rapor a kou ki sa bann dimoun aste sa bann materyo pour anmenn dan pei, ou par rapor a sitiasyon aktyel. E se sa ki nou bezwen monitor. E nou pe swete ki bann mezir ki nou'n pran an se ki konsern rod lezot sours alternatif pour ganny materyo pour antre dan pei, sa i arive. Mon'n koz avek bann kontrakter, serten kontrakter, mon'n koz avek serten provider, par egzanp siman, e Minis osi pour Lendistri in deza angaze dan travay pour nou etabli sitiasyon stok dan pei. E in toultan annan, menm ler napa en kriz, serten lenstans kot stok i an retar, etsetera. Me sa ki nou konnen, i annan stok ki antre dan pei, ki pou vini. Sa ki nou bezwen asire, se ki sa letan between sa stok arive, sa lot stok arive, i pa enn ki anmenn en dekalaz kot prezan ou vwar ki ler konman sa enn i arive, tou dimoun i taye, i aste sa enn, plis pour anmase, akoz an krwayan ki lot pa pou vini. So i pou annan en lenpak, sa i natirel, nou pa kapab dir pou napa en lenpak, me sa ki nou bezwen fer sir, se ki sa poursantaz logmantasyon lo pri konstriksyon i pa enn ki zis ganny mete la. I bezwen enn ki par rapor a sitiasyon aktyel. E i pa enn ki egzorbitan ki fer ki kou konstriksyon i monte en sel kou. Se pour sa rezon ki mon pe mezir byen mon bann mo ki mon pe servi, e mon pe lans en lapel pour fer kler avek tou dimoun ki nou pe regard sitiasyon de pre e nou pou konnen si i annan okenn endividi oubyen konpannyen ki deside de zour o lannmen pour li fer monte son pri dan en fason egzorbitan ki pa an relasyon avek sitiasyon aktyel ki nou pe fer fas avek. Lakantite vol ki pe antre e sorti dan pei in sorti 11 par zour pour vin sis a set. Se Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, ki'n fer sa deklarasyon letan i ti pe reponn en kestyon sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, konsernan lenpak lager Mwayen Oryan lo transportasyon aeryen ek maritim. Dan son larepons, Minis Véronique Laporte ti fer resorti ki sa rediksyon dan lakantite vol in osi annan en lenpak lo lakantite touris ki pe antre dan pei. I ti azoute ki se pour sa rezon ki son minister pe travay pros avek Air Seychelles e lezot son bann partener pour vwar bann diferan loportinite ki egziste pour asire ki konektivite aeryen ant Sesel ek lezot parti lemonn i kontinyen. Napa en collapse, en, at the moment. Parey mon dir, mon pe koz la, sa ler ki ete, ki ler ete 9h25. Mon pa konnen ki pe arive an deor. Napa en collapse of access to Seychelles. There are a lot of opportunities. Mon team pou kontinyen travay lo la pour fer sir i reste. Nou annan byensir reduced resilience, Onorab, parey ou konnen sa lenpak ki annan, e flexibility. Be selman nou pe react as fast as we can pour fer sir ki Sesel remains accessible and ensure continuity pour nou diversify nou bann koneksyon. The load capacity lo sa direct flight to Europe, son rantabilite, cost of sa rental of that aircraft, ek profit and loss, si ou kapab zis donn nou en lapersi global lo sa. Nou napa avyon, nou bezwen tir dimoun ki'n stranded e nou bezwen fer sir ki connectivity i reste. Nou napa swa. E si nou annan en kestyon profitabilite, byensir nou deza an diskisyon avek Minister Finans pour regarde si ki mannyer nou kapab travay ansanm in terms of bann contingency funds ki annan dan budget. Pour le moman nou quite happy lo sa load Paris. Selman Onorab, nou bezwen fer kler la, en, nou konnen Me, Avril, deza traditionally, i en bann mwan ki load i desann. OK? Ki nou napa bokou demann, en. Me selman nou pe swete avek sa immediate Turkish ki nou pe fer, i pou ede. E load li menm, sirtou mid-April, ler dernyen fwa mon ti pe regarde, it actually touches 90%. Apre i pou desann en pe, byensir, be fodre espere ek bann zefor ki pe fer pa pe desann. La pour le moman nou pe koz 60% inbound, ki is good, is good. Byensir, i annan bokou zefor ki nou pe fer ansanm avek Minister Tourizm e nou bann lezot stakeholders overseas pour kapab increase sa capacity. Nou de konpetiter prensipal dan larezyon, KQ avek Ethiopian, la ki zot in raise zot konektivite, eski sa pou annan en long term adverse effect lo nou airline? Pour le moman nou pa pe vwar sa. Dan lefitir, mon krwar si mon annan okenn konsern petet lo sa size, i ler lager i arete in terms of price dumping within the Gulf, Emirates and Qatar, si zot retournen, especially vis-à-vis the direct flight. Sa si non, okenn, be nou pe balans tou sa la. E lo kote transportasyon maritim, Minis Laporte in fer resorti ki ziska prezan sitiasyon i ase stab. Sa i menm si in dir ki pou pran plis letan pour serten bato kargo antre dan pei akoz pasaz Hormuz ki'n fermen. E sa i osi annan en lenpak lo pri petrol. Up to now, napa okenn disruption or cancellation, par egzanp, pour cruise, nor for tanker schedules. Tou sa la, mon'n ganny dir pour dir i ankor OK, nou napa okenn lenpak. Mon'n ganny dir osi ki napa lenpak lo freight charges per se, me selman, of course, i annan bann surcharges ki pe ganny mete. Par egzanp, i annan bann emergency, zot apel sa emergency operational recovery surcharges. Because of that, i pe fer the landed cost of goods more expensive ki oparavan. E sa parey nou'n dir, i annan bann komanter ki ganny fer par Minister Finans lo la, ki nou pe fer, how we are addressing in terms of lenpak dan lekonomi. Lo kote seksyon lapes, dernyen feedback ki mon pe gannyen, napa disruptions. Fishing port and IPHS ki i ankor normal. Lo kote SPA, nou pe esey adapt nou osi, sirtou ek sa bann, en pe sa bann delays ki nou pe gannyen, nou pe prioritize berthing and unberthing pour fer sir ki keksoz i move en pti pe pli smoothly. Nou pe travay avek bann stakeholders, ti pe konmans annan bann issue plug points pour bann refrigerated containers. E yer osi mon'n koz avek Land Marine, avek IPHS, E zot in dir mwan ki by end of April osi, zot annan zot bann generators, zot bann plug points ki vini, zot pa pe war too much constraint on that side. E osi nou pe regarde, SPA pe travay avek tou nou bann stakeholders on the port pour fer sir ki the whole, from receiving the container to clearance is smooth. Ki pozisyon gouvernman pe pran pour asire ki the fuel stocks i reste a en nivo e ki nou kapab resupply si nou bezwen antretan? E an zeneral, lo nivo cargo, eski gouvernman i annan lentansyon diversifye e rod new sources of imports, new transshipment ports en pe partou, san ki pri i monte? SEYPEC i vreman konfidan in terms of availability. Jet fuel, including other gas and so on. E zot in fer mwan konpran ki by end of March, zot annan new consignment coming, April, new consignment coming, e zot an deor the Strait of Hormuz. Okay? So, i pa pe afekte in terms of the availability. The question is the price. Okay? E sa, mon pa pou kapab reponn sa dan plas SEYPEC. SEYPEC pou bezwen fer son louvraz in consultation of government. However, konman Minis Transpor, mon en pti pe worry in terms of escalation of the prices, jet fuel lo Air Seychelles. Lo kote new sources, for sure, hein, atraver STC, nou pe diversify bann source. Lo kote bann transshipment port, byensir, i en pti pe diferan nou avek avyasyon, akoz nou napa pour le moman, parey lavyasyon nou annan en national airline. Nou napa vreman en national vessel. Maybe a question mark. Me selman lo la, i annan, mon annan, in fact, koze avek en serten lakonpannyen ki pe regarde, in terms of possibility of having a vessel, trade vessel, direct links. Bokou lanfaz i lo bann shipping agents isi ki reprezant bann laliny. E nou, nou pou travay avek zot pour regarde ki mannyer nou kapab siport zot, just like we're doing for aviation, but to also de-risk e war bann lezot hubs. Lasanble Nasyonal in aprouv en proze de lwa pour ranplas Lalwa Lasante e ranplas li par en nouvo lalwa. Ler i ti pe prezant sa proze de lwa devan Lasanble bomaten, Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, in dir ki pour aprezan annan de departman dan sa minister. E sa se departman pour polisi e rann kont. Dezyenm departman i servis swen lasante. Avek labrogasyon sa lalwa, Minister Lasante pou aprezan annan de departman, enn pour stratezi, polisi ek rann kont, e lot pour servis swen lasante. Lotorite Lasante Piblik pou kontinyen egziste avek en manda en pe elarzi pour pran ansarz serten responsabilite ki ti anba Lazans Swen Lasante, parey bann progranm lasante lafanmir, e serten responsabilite ki avan ti anba minister li menm, parey promosyon lasante ek kominikasyon. Sa proze de lwa ki devan nou, i fer provizyon pour aboli sa Lazans Swen Lasante e pour transfer tou responsabilite ek lobligasyon sa lazans kot Minister Lasante e partikilyerman kot nouvo Departman Servis Swen Lasante. Departman Servis Swen Lasante pou dirize par en sekreter prensipal. An konsekans sa sanzman, tou travayer Lazans Swen Lasante ki anvi reste pour kontinyen travay, pou annan drwa mentenir zot lanplwa dan Minister Lasante. Zot lanplwa pou konsidere konman kontinyel avek Minister Lasante e pou napa peyman konpansasyon direkteman asosye avek sa sanzman. Touzour an sa ki konsern Lasanble, zot ti aprouv sa lalwa par 16 vot e ti annan 10 abstansyon. Lasanble Nasyonal in osi aprouv nominasyon Alain St Ange konman en anbasader, Ambassador at Large. 17 MNA ti vot an faver sa mosyon e 11 ti vot kont e enn pa ti vote. Dan son lentervansyon, Msye St Ange ti koz lo nesesite pour met Sesel avan politik e i ti eksplike akoz ki son nominasyon i fer sans. Mon lavi travay in dedye a lendistri tourizm, en sekter ki ki pa zis pilye nou lekonomi, me osi leker nou nasyon. Pour dernyen 40 an sote, mon'n ganny privilez reprezant Sesel lo lasenn enternasyonal, kree relasyon neseser ki'n anmenn rekognisyon pour nou pei. Sa bann koneksyon e relasyon travay pa zanmen zis pour mwan, zot osi pour Sesel. Sa rol Anbasader at Large ozordi i en loportinite pour asire ki konesans ki'n ganny devlope, bann koneksyon ki'n ganny kree, e leson ki mon'n aprann apre tou sa bann lannen pa zis perdi dan listwar, me ki i ganny pase a nou lot zenerasyon ki pe monte. Les mwan, Madanm Chair, tous lo sa zafer laz prezan. Mon konsyan ki annan ki kestyonn mon laz konman en fakter sa lapwentman. A sa bann, mon zis dir sa. Leadership pa zanmen ganny determinen par ou laz, ni par lannen ki ou'n ne. Me plito leadership se sa valer ki ou anmenn lo latab. Laz pa en limitasyon, ou laz i reste en asset. Laz i anmenn perspektiv, pasyans e abilite pour war sa bigger picture. I pa anmenn konpetisyon avek zenerasyon ki pli zenn, me i vin konplemant zot travay, ofer gidans, partaz leson ki nou'n deza aprann e asire ki zot ganny zouti neseser pour reisir. Be en zonm avek sa kalite bagaz ek leksperyans, i kapab vin en mentor pour en kantite diplomat, i kapab vin en mentor pour bann aspiran, i kapab vin en mentor pour menm pour politisyen tou, mon kapab dir. E i pou annan son bann moman ki, byensir, i pou bezwen petet sipor Lasanble avek bann travay ki nou osi nou fer konzwentman. I annan moman letan ki nou kapab come across li dan nou bann reprezantasyon enternasyonal osi. E parey nou fer ler nou travel konman en pei, nou al konman en pei nou. Mon pa al konman US, mon pa konman LDS, nou al konman en pei. E letan nou pou zwenn en Seselwa aletranze, mon krwar nou fyer, si dan en pozisyon ki pe fer en travay, nou kontinyen donn li sa sipor. Se sa bann langazman mon krwar ki mon pe met devan ki enportan avek sa nominasyon ki pe ganny devan e mwan mon napa dout. Nou kontinyen nou bilten. Komisyon ki pou fer lanket dan lensidan rayot dan prizon Montagne Posée an Desanm 2024 in dir ki pou fer sesyon piblik pour sers laverite e pour fer rann kont bann ki'n enplike dan sa lensidan. Chairman sa komisyon, Justice Mavedzenga, ti dir sa avek lapres apre ki li ek de lezot dimoun ki form par sa komisyon, Ziz Melchior Vidot ek ansyen Komisyoner Prizon Vic Tirant, ti pret serman dan prezans Prezidan ek Vis Prezidan Larepiblik, State House, ozordi bomaten. Sa komisyon in ganny 6 mwan pour apre delivre en rapor avek Prezidan Larepiblik. I, Justice Alfred Mavedzenge, having been appointed under a commission issued by the President of the Republic and dated the 23rd of March 2026, to be the chairperson of the commission to inquire into the matters specified in the said commission, do swear that I will faithfully, fully, impartially, and to the best of my ability discharge the trust and perform the duties devolving upon me by virtue of the said commission. So help me God. Se ti pandan en seremoni State House, dan prezans Prezidan Patrick Herminie e Vis Prezidan Sébastien Pillay, ki Justice Alfred Mavedzenge ti pret serman konman chairman en komisyon trwa manm ki Prezidan Herminie in etabli pour fer lanket dan rayot le 5 Desanm 2024 kot prizon Montagne Posée. Msye Mavedzenge i en Zimbabweyen ki ti pe travay konman en profeser lalwa kot Liniversite Cape Town, Sid Afrik. Lezot de manm sa komisyon ki ti osi pret serman i Ziz Melchior Vidot e ansyen Komisyoner Prizon Vic Tirant. Nou ava rapel ki dan rayot ki ti annan kot sa prizon an Desanm 2024, de prizonnyen ti ganny touye, Francis Ernesta ek Jerry Mathiot, e plizyer lezot ti ganny blese. Sa komisyon in alor ganny manda pour raport lo rezilta zot resers, konklizyon e rekomandasyon avek Biro Prezidan lo natir e lakoz sa lensidan, mannyer lotorite in reazir, mannyer lafors ek zarm in ganny servi, e pour idantifye bann endividi ki'n enplike pour deal avek sa lensidan. Sa i depi lo pli o nivo, depi bann ki ti pe donn lord ziska bann zofisye endividyel lo teren. Sa lanket i pou donn latansyon partikilye dan sirkonstans otour lanmor sa de prizonnyen e blesir ki lezot in sibir. Setadir i pou tous lo bann lenplikasyon pli larz lo, par egzanp, si ti annan labi drwa imen, lofans kriminel e osi analize si ti annan bann protokol an plas pour bann tel sitiasyon e fer rekomandasyon kot i neseser. Ler i ti koz avek lapres lo lapar sa komisyon, son chairman, Justice Alfred Mavedzenge, ti dir ki sa komisyon pou rankontre e kestyonn plizyer dimoun ki ti annan koneksyon avek sa lensidan atraver bann sesyon piblik. It would be premature for me to say we are going to speak to so and so, so and so. We don't know what we are going to uncover. There might be issues that needs to be discussed confidentially for various reasons. In my experience of this kind of inquiries, there are issues that may come up which have to do with national security and so forth. And you know that the legal frameworks restrict the level of confidentiality that you can bring to such discussions. Msye Mavedzenge i dir ki atraver son leksperyans, i krwar ki atraver sa komisyon lanket, Sesel pe etabli en bon legzanp pour larezyon e lemonn antye. And I can say there are not many countries that take these issues as serious as Seychelles. And as a result, I think Seychelles is a special country in a good way, in a positive way. And I think they are showing others how things are done. You know, you resolve issues in a lawful manner, but also through mechanisms that are impartial, that are independent, and that are objective. Sa komisyon i ganny 6 mwan pour fer son travay, kot apre i pou prezant son rapor avek Prezidan Larepiblik. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman in klarifye ki sa progranm pour efas serten loan bann pti biznes ki DBS i tenir, i aplik zis pour en kategori spesifik loan non-performing ki nepli kapab ganny rekipere legalman. Minister ti ensiste ki sa i pa en progranm pardonn det zeneral oubyen amnesti lo loan. Se zis bann loan ki'n depas peryod rekiperasyon legal ki kalifye, e kalifikasyon i ganny determinen baze lo bann kriter legal e finansyel strik e non pa par bann demann endividyel. Manm piblik i ganny averti ki bann demann an deor sa bann kriter pa pou ganny konsidere. Antretan, gouvernman e DBS pe travay lo bann solisyon striktire pour bann loan ki pa ankor peye, ankouraz bann pti biznes ki pret larzan pour angaz zot direkteman avek labank pour negosye bann laranzman repeyman apropriye. Bann aksyon rekiperasyon legal in ganny sispann tanporerman pour siport sa prosesis. An zeneral, gouvernman in reafirm son langazman anver lazistis, disiplin finansyel e zesyon ekonomik responsab. Bann travayer Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite i sansibiliz manm piblik ek bann viktim lo vyolans domestik. Sa ti atraver en lamars ki'n organize ozordi, ki koensid avek lazournen Oranz ki tonm le 25 tou le mwan. Lamars pour lalit kont vyolans domestik ti konmans kot car park IDC e pas par semen Latanier. Partisipan dan sa lamars ti plizoumwen bann travayer Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite. Tou le 25 tou le mwan i lazournen Oranz, kot sa minister i sansibiliz piblik lo vyolans domestik. Sif ka vyolans domestik i ankor pe kontinyelman ogmante. Ozordi nou'n servi lamars pour ki bann piblik ki dan semen, zot kapab vwar, zot kapab tande, konnen. Anmenmtan, nou ti le demontre osi bann viktim pour dir, be, gete, i annan en group dimoun ki ou kapab vin koz avek, oubyen ki la deryer ou pour siport zot ler zot vin devan. Gouvernman i touzour annan plan pour konstri en landrwa pour abrit bann viktim vyolans domestik. Ler nou vin ek sa model kot bann dimoun i ganny landrwa pour en safe house, par egzanp, oubyen landrwa safe, i pa vin en landrwa permanan, par egzanp, i kapab, i tanporer, donn nou sa relief pour sa de trwa zour, me selman at least i sekirite e tou sa. Me i osi annan bann ledikasyon, i osi annan bann lezot travay ki bezwen ganny fer, ki mannyer nou siport sa viktim, ki mannyer nou siport sa dimoun ki pe fer sa vyolans li osi. Kwa ki i annan en travay ase enterman lekip ki nou pe fer avek lezot departman, lezot minister osi. Sa lamars ti fini deryer batiman Oliaji Trade Centre. E sa semenn, lorganizasyon Fanm an Aksyon ek Solidarite, WASO, an partenarya avek Lanbasad Franse isi Sesel, in organiz en diskisyon pour konpran sitiasyon vyolans domestik. Sa diskisyon ki ti'n organize pour selebre Lazournen Enternasyonal bann Madanm, ti annan partisipasyon plizyer lenstitisyon kle asosye avek vyolans domestik. Dan en diskisyon ki'n organize pour selebre Lazournen bann Madanm, plizyer pwen in resorti lo realite vyolans domestik isi Sesel. Napa en alternative pour sa bann viktim. E sa nou remarke ki annan de ler i annan re-victimization. Menm dimoun i retourn ankor kot lapolis ek menm labi. Akoz? Akoz dan pei nou napa sa lenfrastriktir, nou napa sa sipor pour nou kapab donn sa viktim pour li kapab sorti dan sa sitiasyon. E lannen ale, lannen vini, nou statistik i monte, i monte avek viktim ki ti la lannen pase, bann ki pe reganny azoute ankor lo nou lalis. Ki mannyer nou'n ganny brought up depi ptipti, nou, i annan sa tandans petet ki i annan ki devret pli siperyer ki lezot. In annan zanfan ki'n grandi dan en fwaye, manman i avek, manman i la, sa papa, sa zonm i la konman boper sa zanfan, kot sa zonm i kriy sa zanfan dan en lasanm, kot sa zanfan i refize pour ale, manman i dir ek li koumsa, ou pa tande i kriy ou? I konnen pour dir sa zonm pe rod sa piti pour al antre dan en relasyon seksyel avek li, me selman still son lafreyer konman en manman pour i anvoy son zanfan devan sa sitiasyon. Konman en nurse, mon'n travay dan casualty, diferan landrwa, sirtou Sanmdi lafen di mwan. Bann statistik anler pe arive kot lapolis, sa dimoun pa pral fer zafer li. Sa madanm in vini in kas latet, menm in kas lebra, menm piti in ganny bate. Letan ou advise li pour li pran aksyon akoz li ki paran sa zanfan, ouswa i pa oule al pli devan. Ler nou pe anmas statistik la, annou pa anmas zis sa bann ki vin kot gard, me fer lyezon avek lasante osi tou, zot pou ganny en bon pe statistik. Pandan sa diskisyon, ti osi annan plizyer lezot pwen ki ti resorti, tel ki zanfan ki ganny abize dan son fanmir, manman pe osi ganny abize avek zot prop zanfan, relasyon ki kase, e madanm oubyen msye ki napa en landrwa reste, parmi plizyer lezot. Lobzektif prensipal a sa diskisyon se pour konpran vyolans domestik, esanz leksperyans e idantifye bann solisyon. Sa diskisyon ti annan partisipasyon Konsey Nasyonal pour Zanfan, Tribinal Lafanmir, SEP, SIFCO, Departman Lapolis e plizyer lezot lorganizasyon asosye avek vyolans domestik. Ler nou regard problenm ozordi, nou war pour dir se bann madanm ki pli ganny afekte ler i annan problenm vyolans domestik. Sa i en defi ki nou pou bezwen rod en fason pour nou kapab sirmonte. E sirmonte pa nou bann madanm tousel, me sirmonte ansanm avek lasistans bann msye, lasistans kominote, lasistans gouvernman, e menm lasistans lo nivo enternasyonal ki ava ed nou adres sa sitiasyon e anmenn en remedi pour li. I reste pour vwar ki bann diferan partner kle asosye avek vyolans domestik pou fer pour adres sa sitiasyon. Apartir ozordi, Sesel pe akey 17yenm rankont Board Konferans Minis Lazenes ek Spor Lafrankofoni, CONFEJES, ki pe deroule ziska Vandredi sa semenn. Sa i regroup bann pei frankofonn pour entegre bann polisi e progranm pour devlopman lazenes ek spor. Sa rankont ki Minister Lazenes ek Spor Sesel in organize pe anmenn ansanm bann minis, eksper e manm Board CONFEJES ki sorti dan 14 pei frankofonn ki osi enkli Sesel. Pandan sa rankont 3 zour, bann eksper pou diskit lo bann priyorite stratezik kle pour donn loportinite bann zenn e ranforsi kolaborasyon dan sekter sportif an term lesanz ant bann pei frankofonn. Ozordi bi prensipal bomaten la se ki nou pe fer en pti pe revi lo bann depans finansyer ki'n ganny fer. Parski ou konnen i annan bann diferan proze ki ganny finanse dan diferan pei manm. E nou pe diskit en pti pe ki mannyer sa in ganny fer, e petet i annan osi bann rekomandasyon ki pe ganny fer, as in ki nou diskite dan sa konferans ozordi. Keksoz pertinan, nou pe esey, petet mwan ki mon pou anmennen se en pe parey pour sport, se pour war ki mannyer nou kapab pli byen siport sa laspe sportif. Nou vwar difikilte, se akoz sa i fer an Franse, e sa i en baryer langaz. Kot menm si i annan bann, nou fer available, bann dimoun fer konnen bann proze ki zot kapab ganny finansman, me dimoun i en pti pe reluctant pour zot vini akoz i annan sa problenm baryer langaz. So nou pe esey regarde ki mannyer CONFEJES li, vi ki nou pey nou kotizasyon, nou kontribye, i kapab zwenn nou lanmwatye semen pour siport pli byen nou bann dimoun dan spor, pour kapab fer bann progranm ki zot, ki nou osi nou kapab pli byen benefisye, akoz sa ki nou vwar, i annan en rediksyon dan partisipasyon akoz baryer langaz. La i enn bann konsern ki nou, nou pou anmennen lo kote Sesel, e pou annan lezot konsern bann lezot expert dan lezot pei, parey i annan 14 pei manm. So tousala i ava ganny aprouve, sa bann, i pou vin parey bann rezolisyon ki ganny aprouve dan ministerial meeting ki pou fer Vandredi par bann minis. Akoz nou fer bann diskisyon, aprouvasyon i ganny fer o nivo minister. Lasosyasyon Bling Bling Poetry in ganny ankor de nouvo liv dan son koleksyon. Pour mark zot lazournen ki tonm le 21 Mars, sa lasosyasyon ti lans sa de nouvo liv apele Lantolozi Bling Bling ek En Pasan dan Letan. I fer mal, soufrans terib ek douler enfini, letan en papa pe get son pti fi lager son lavi. I de laliny dan poem Soufrans mon pti fi ki Randolph Valmont in ekri dan son liv 43 poem kreol. I dir ki in ekri 24 a 27. Msye Valmont ti prezant son liv avek bann ki ti la dan en pti levennman e in dekrir son liv ki annan pour tit En Pasan dan Letan koman en traze lavi. Mon leker, lanmour, mon sagren, mon regre, tou i ladan. OK? So, pour dekrir mon liv, En Pasan dan Letan, En Pasan dan Letan i sa lavi ki nou pe viv ladan right now. Kot nou konmanse, nou pe viv, e nou menm, nou tou, nou pa konnen ki mannyer nou pou terminen, so nou zis en pasan pour lemoman dan letan. Me sanmenm sa pasaz ki nou fer sir nou devret viv byen, OK? Fer tou bann keksoz ki nou kapab fer dan pti git letan ki nou annan. E mwan, mon profite dan pti git letan ki mon annan, mon ekrir en liv poem pour fer dimoun konn en pe, tras en pe mon lavi personnel. Msye Valmont, 50 an, i fer resorti ki depi laz 18 an i pe ekrir poem. I dir ki lemoman ki in rantre dan sa lemonn lapwezi, in vwar ki i kapab reve e penn en tablo avek lekritir. Mon silans pa vedir ki mon pa kapab koze. Ma prefere les mon ledan grense, kre larmoni mizikal latristes mon leker. Sa liv i enn ki annan bann moman lazwa ensi ki moman sagrinan ki Msye Valmont in eksperyanse. Sa liv, mon dedye pour mon manman. Mon manman menm, ki ti o konmansman, mon ti ankor Politeknik letan mon ti pe ekrir, mon ti konmans fer mon premye poem, Manmay Miray. A bann time ti napa mobile, ti napa nanryen. So nou gossip. Be prezan mon ti enspire pour mon ekrir mon premye poem. Mon ti dir ek mon manman koumsa, war mwan en zour, mon pou fer en liv poem mwan. I pa ti le krwar mwan, mon ti a swete i ti a vivan ozordi pour li war, pour dir sa rev in vin realite. Lot liv ki Lasosyasyon Bling Bling in prezant avek piblik i Lantolozi Bling Bling. I avek imans plezir ki mon debout la devan zot an siny apresyasyon e rekonesans pour en proze ki pour de trwa lannen pase ti dan proze, ti dan plan Bling Bling e ki finalman nou'n kapab materyaliz li. Lapoezi i en lar ki konmans an silans avan ki i repann dan kominote. E sa lantolozi i en testaman ki ler nou met lavwa ansanm, i pa zis prozekte lafors, me osi labote lekritir. Zis apre ki sa de liv ti ganny prezante avek piblik, ti annan en seri resital avek tou group laz poet. Mon leker i galoupe dan fantezi bann roz. Trezor, i bezwen en lanmen spesyal pour atrape, entoksin mon vizyon. Lizye eklate parey bann zetwal dan lalin kler. Mon fer, fer ki mon vin sa lakomet ou boner. Me ler lapli tonbe, ler loraz deor i krake, dan lasolitid latristes i antre, i demann en sofaz dan mon kote. En zonm kalibre, en zonm ki annan tou sa kalite pour fer en fanm parey mwan tonm anmourye. Grife lo miray mon panse, mo par mo, resisite en nanm paralize. Vous avez tout pris, mon père, ma mère, mes sœurs, mes frères, mes amis, enfin, tout. Comme mon âme qui voyage sous le parfum de tes cheveux, tes cheveux qui contiennent tout un rêve, tes cheveux qui font toute une atmosphère parfumée. Je suis revenue, pas pour me rapprocher de ton cœur, mais pour m'éloigner de ton intimité. Ça fait longtemps que ça dure. Be kan? A zot, ki ler? Zot, mon fek war li. Pa li sa, mon dir ou, pa kapab li. Mon pa kapab aksepte. A, ou konnen mon dan sok. Ton combat n'est pas invisible. Chaque larme, chaque effort, chaque instant de patience prépare ton miracle. Si bann madanm ti pik for parey moustik, petet ti pou napa vyolans domestik. Si bann madanm ti manz plis bannann, zonm ti pou tann. E napa enn ki ti mank son latizann. Ziska kan? Bonm ankor pe tonbe partou. Depi Moskou ziska menm an Mogadishu, zonm pe kree kadav. Zonm pe espir leskandal. Parski zot latet in kit zot likou, zot parey bann bebet fou, zot merit dan en zoo. Mer lavil, Josie Michaud-Payet, in rankontre Patrick Herminie, Prezidan Sesel, pour prezant en vizyon stratezik pour devlopman Victoria. Zot diskisyon ti konsantre lo transformasyon Victoria dan en lavil kiltirelman vibran e ekonomikman dinamik atraver gouvernans enklisiv e langazman bann parti prenan. Bann propozisyon kle in enkli prolonz ler travay pour ranforsi aktivite ekonomik, kree en init lapolis dedye pour amelyor sekirite piblik e lansman fon Victoria Refleri pour siport bann proze devlopman atraver bann partenarya e finansman eksteryer. Prezidan Herminie in akey linisyativ mer lavil e in rekomande ki sa vizyon i ganny konsolide dan en plan striktire pour laprouvasyon kabinet. Anmenmtan, in osi met lanfaz lo nesesite pour en manda enstitisyonnel kler pour biro mer lavil. An zeneral, sa rankont in reflekte en langazman partaze anver devlopman en lavil soutenab e amelyorasyon dan kalite lavi dan lavil. Kat zonm aze ant 23 a 60 an sorti Perseverance e Corgat Estate, Mont Fleuri, in ganny rimann 14 zour an detansyon lapolis konman sispe dan ka ki lapolis pe fer lanket ladan. Sa pour lofans trafik en drog kontrole, fer konplo pour trafik en drog kontrole, an posesyon en drog kontrole, an posesyon en drog kontrole avek lentansyon pour trafike e blansisaz larzan. Swivan en loperasyon ki lapolis ti fer le 22 e le 23 Mars Perseverance e Corgat Estate, lapolis ti sezi 292 gram eroin, 180 gram crystal meth e en sonm en pe plis ki 120 000 roupi. Dan en lot ka, en Bolivyen 33 an, Carlos Eduardo Rocha, in formelman ganny sarze devan Lakour Siprem Lendi le 23 Mars pour lofans lenportasyon en drog kontrole. Bann zofisye lapolis e ladwann ti entersepte Rocha lo erport apre son larive abor en vol Emirates sorti Antananarivo, Madagascar, le 21 Fevriye. Swivan lafouy ki lapolis ti fer, eskiz mwan, mon ava repran. Swivan lafouy ki lapolis ti fer, zot sezi serten sonm larzan dan diferan denominasyon e en total 3859.3 gram kokain. E se avek sa ki nou ariv alafen nou bilten pour aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon. Bonswar.